sa lokazion la pou exprim nou kondoleans e nou sinpati a lafami di konstab Dimple Raghoo ki finn tonbe lor fron. E nou salie tou sitwayin de Larepiblik ki pe exers zot responsabilite avek kouraz, malgre tou difikilte e tou andikap, pou konbat tou tip de violans dan nou pei. Me anmemtan, li revoltan, li degoutan, tou sa bann krim atros, tou sa bann violans ki lapopilasion dan so lansam pe sibir, direkteman ou indirekteman, par enn pwagne personn malveyan e ki panse ki tou permet pou zot dan lasosiete la. Zot pe pran tou lapopilasion an otaz. Lapopilasion ki pe anvi viv anpe, li pe pran zot an otaz e sa li inakseptab. Si nou pran bann deli grav ki finn arive sinpleman pou se kelke dernie zour, zot pou konpran gravite lasitiasion. Si nou koumans par nou ti frer Ayaan, sa kalver ki sa ti inosan la finn sibir dan lame so bann bouro, li depas tou koler ki nou kapav exprime. Dan ka swisid sispe de Chrislens Prambayen par imolasion, lafami pe demann enn lanket. Exkiz nou, nou bizin dir li koumsa. Lapopilasion finn asiste lamor nou konpatriot Dimple Raghoo an direk. Dan sa dalier Vacoas, enn viey personn san defans bati amor dan so domisil. Nou nepli kapav res trankil, nou nepli kapav res indiferan vizavi sa sitiasion antan ki bann manm dan sa sosiete la. Se pourkwa nou pe lev nou lavwa azordi pou dir stop, enough is enough. Bizin met enn frin avek tou sa violans ki pe arive dan nou pei la. Mo pas sa parol a nou frer Fougel. Nou apresie avek vites lakel lafors polisier dan son ansam finn azir dan ka konstab Raghoo. Kan ena volonte e sak instans gagn liberte daksion, nou trouv rezilta. E nou finn aprann ki kes la osi pou pas tre vit. Pou rann nou kont, dan mwins ki enn semenn, tou sispe arete ziska laboratwar klandestin demantle. E primary case finn fini met lor bann prezime koupab. Sa ki apel efikasite. Sa ki apel rezilta, sa ki apel lapopilasion pe gagn value for money pou nou tax money. Bazan lor rezilta sa evennman trazik la, nou pe demann ki bann lotorite konserne bizin azir avek mem deplwaman, avek mem efikasite pou amenn bann prev konkret dan bann lezot kes, afin ki bann koupab pa travers atraver file nou sistem zidisier. Se lamwind de soz ki nou bizin fer afin ki nou rann zistis a tou sa bann viktim inosan la, e ki tou sa bann kriminel la, zot pa res inpini. Nou napa pou zet labou lor personn, se pa ditou nou lintansion. Nou tou koupab kelkepar, par nou lindiferans, par nou laksism, par nou konportman individialis ou sekter. Li pa enn sekre pou personn ki mazorite sa bann violans la, li ena relasion direk avek ladrog. Personn pa kapav deny sa verite la, ki 90 poursan dimoun dan prizon ena koneksion avek ladrog, e Miss Raghoo, li enn ka flagran ki finn debord lavaz. Tou kalite peniri ena dan sa pei la. Aktielman, nou ena peniri delo. Me selman peniri ladrog, rarman finn ena. Nou konsian ki tou gouvernman finn deplway bann gran mwayin. Me nou poz enn kestion, ki finn arive apre sa? Lakonklizion, li tris, nou finn perdi batay pou sov nou zenes kont sa fleo la. Li inkietan kan nou trouv trafikan gagn paspor expres dan 24 er. Li efreyan e li inkietan. Li inkietan kan nou trouv bann gran trafikan pe gagn kosion. Kan nou trouv bann trafikan pe sorti dan selil lapolis aswar pou al vakarde. Li inkietan kan nou ena linpresion ki pli boukou bann ti konsomater ki pe gagn trape. Kan nou trouv bann manm l'ADSU blese par booby trap dan operasion Karo Gandia. Se pa avek sa atitid la ki nou pou rann omaz a nou kamarad Raghoo ki finn sakrifie limem kont sa bann trafikan ladrog la. Nou demann a bann lotorite pou fer sa ki bizin pou ki lasitiasion li pa dezenere. Nou bann dimoun ki pe koz avek soufrans e nou pe koz avek leker. Ekout sa bien. Sak larm ki enn mama pe verse akoz so zanfan ki tom dan ladrog par konplisite, nou ena enn kont pou rande. A tou bann ki pe ekout nou, nou ti anvi poz enn kestion e nou ti anvi ki zot rann repons la dan zot leker interierman. Nou kone ki se enn mama ki met enn zanfan omond pou asir perenite enn sosiete. Kestion ki nou poze, apre tousala, kouma nou kapav priv enn mama de lazwa de grandir so zanfan an tout sekirite? Ki repons nou ena pou sa mama la ki so zanfan inn vinn, kouma dir, enn zonbi akoz ladrog, ou li finn overdose akoz ladrog? Reponn li dan ou leker. E kone ki sak overdose, li repoz lor nou konsians, si zame nou les sa sitiasion la dan so leta aktiel. Finn ler enn fwa pou tout, nou bizin deside ki kalite sosiete nou anvi konstrir pou nou bann zanfan. Ena enn proverb franse ki dir, "Il n'y a pas de crime parfait, il y a des criminels impunis." E sa bann kriminel la, zot pena okenn pitie, okenn santiman, okenn emosion, okenn sinpati e okenn respe pou lavi imenn. E nou sosiete aktiel, li pe kre boukou psikopat ki an lib sirkilasion, ki enn danze potansiel pou tout lapopilasion ki anvi viv pezibleman dan nou pei. Si apartir de la, ankor ena bann pwin de vant ladrog dan nou ti pei, nou bien sagrin pou dir li, tou sa bann sakrifis ki ena la, e sirtou kamarad Ragoo ki finn tonbe, li pa pe ebranl nou konsians. Nou kapav pas otan lalwa represiv ki nou anvi, mem lapenn de mor, me li pa pou fer okenn diferans si lalwa pa aplike dan tout sa riger, san interferans e san distinksion okinn. Nou konsian ki personn pena baget mazik, me avek inpe de bon sans, avek perseverans e avek respe pou lavi disiba, nou sir ki nou kapav devlop enn model de sosiete akot sak individi ena so lespas dan le respe de lot. Mersi.